L'homme qui aime attendre sait, mais aussi la raison, le pourquoi, que signifie la prise de conscience. L'amour dans l'absolu, quand les deux ne font qu'un, ils existent sans perdre l'un ou l'autre. L'amour dans l'absolu, quand les deux ne font qu'un, ils existent sans perdre l'un ou l'autre. Qui aime vraiment, je veux les autres esprits, au contraire ils respectent, et vice versa je crois. Hommes et femmes, dans l'harmonie divine, la félicité des âmes est pas une dynastie. La félicité des âmes est pas une dynastie. L'homme qui aime du fond du cœur offre spontanément, et en aucun cas il ne veut rien en retour. Pour ce qu'il donne, il se réjouit quand il le fait, de l'antidoron approprié qu'il recueille immédiatement. Pour ce qu'il donne, il se réjouit quand il le fait, de l'antidoron approprié qu'il recueille immédiatement. L'amour ne vise pas, il ne donne pas à crédit, il n'écrit pas non plus nulle part ce qu'il a donné. L'amour ne vise pas, il ne veut pas contrôler, il veut les autres hétéros pour concourir avec elle. Il veut les autres hétéros pour concourir avec elle. Ο άνθρωπος που αγαπά να περιμένει ξέρει, Μα και το λόγο γιατί που επίγνωση σημαίνει αγάπη στο απόλυτο όταν οι δυο ένα. υπάρχουν δίχως να χαθεί από τους δυο κανένας. Αγάπη στο απόλυτο όταν οι δυο ένα. Υπάρχουν δίχως να χαθεί από τους δυο κανένας. Όποιος αλήθεια αγαπά, του άλλου νου τα θέλω. Αν μη τι άλλο σέβεται, κι αντίστροφα πιστεύω. Αρσενικό και φιλικό, σε θεία αρμονία, ευδαιμονία των ψυχών και όχι δυναστή. Ευδαιμονία των ψυχών και όχι δυναστή. Ο άνθρωπος που αγαπά από καρδιάς προσφέρει, αυθόρμητα και πουδενή αντάλλαγμα δεν θέλει. Για ό,τι δίνει εφραίνεται την ώρα που το πράττει, του προσφορού αντίδωρο που άμεσα εισπράττει. Για ό,τι δίνει εφραίνεται την ώρα που το πράττει, του προσφορού αντίδωρο που άμεσα εισπράττει. Η αγάπη δεν αποσκοπεί, δεν δίνει επίπιστωση, μήτε και γράφει πουθενά τα όσα έχει δώσει. L'amour ne vise pas, et l'amour ne vise pas, il ne veut pas contrôler, il veut les autres hétéros. L'amour ne vise pas, il ne veut pas contrôler, il veut les autres hétéros pour concourir avec elle. Il veut les autres hétéros pour concourir avec elle. Ο άνθρωπος που αγαπά από καρδιάς προσφέρει, αυθόρμητα και πουδενή αντάλλαγμα δεν θέλει. Για ό,τι δίνει εφραίνεται την ώρα που το πράττει, του προσφορού αντίδωρο που άμεσα εισπράττει. Για ό,τι δίνει εφραίνεται την ώρα που το πράττει, του προσφορού αντίδωρο που άμεσα εισπράττει. Il veut les autres hétéros pour concourir avec elle. Avec elle.